Watru wa baba hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wana mawandzani. Tsiono muhimu usiku wa leo, baanda emtrusaoni ze ntrusa za kiislamu, Mwenyezi Mungu yadjo mhifadhwini, rike harumwa kheri. Tsiono muhimu huka ndjeni mweshelezi zeni ndrongoo, ikayao wakati nala, ikati lala usumbufu. Neze tabu naziona, ndjadjo handza mkomori yazione. Halafu, tsikandza nimdjulizeni yauka, ulemengu kamili ngodjuwao yauka entsi ya Komori ngiyo na kheri ndji. E kheri iyo, owandru waikaze matso pia ngwandzo wadje wairenge. Hauka, eze ntsi zindrwadji, ikayao Mwenyezi Mungu azinika utadjiri, swa Marekani, swa Russie, swa Farantsa, swa Angleterre, swa Allemagne, eze ntsi nkuu, wandjia yapvo warenge ngwarumiyao. Apvo nge watukufu, ntsi yahatru, wahantsi ukasha hao umezi, ngwadjwenda wasinyiswa makartasi, warotse ntsi yahatru, warenge maadini yahatru, wayanike wandru. Ika ulazimu, nyi wa Ndzuwani, nyi wa Mwali, nyi wa Maore, na nyi wa Ngazidja, mdjuwe hatwari idjo udjiri, ba ngapvo wandru wadunga wamba ngarandzo ridjitenge, ngarandzo ridjitenge, balaza bari. Wala wandru warumilwao, wandru wambao naridjikaye, wala wandru warumilwao, ikayao, ngwambao ke ngaridjikayao, ntso urenge ba ngasina mba endini tsainu udo rumia, pvahe ola ntso urenge mba pvinu ba ngasina udo rumia, wandru wasampwanyiwa basi. Halafu udjo kandza ya déstabiliser bapvuni mwandru wa tsi ngodjo déstabiliser ukao, ngwandzo yatre msadjadja nge karibu, ngwandzo yangamize wa Ngazidja, ola nge Ndzuwani, ngwandzo yangamize wa Mwali, ola nge Mwali, ngwandzo yangamize wa Ndzuwani. Eze tabu izo pia ngezidjo udjiri. Apvo nge nyi wandru mdungo balele fidjo ya ukana, ngarandzo ridjirume, ngarandzo ridjirume, nge lazimu mndru yaelewe. Yauka wanu wandru watsuandza wande wanikwa mna riali, wa imposewa, wadje. Wahuze, renga no unike djau, renga no unike djau. Apvo nge yapvo, ngaridjo uka harumwa hatwari, e kheri yahe ntsi yahatru, ngedjo urengwa ni wandru wadji, ika ulazimu wa Komori wake ma conscients. Uka omko pvwadzima ripviriliye e zone yahatru, yahe Océan Indien. E masiwa mane yahatru haina ndrongoo za kheri zilo yapvo, sha ngandzo zanyisiwa kiuaminifu, kiuadilifu, haina wandru wahundrane ne haki yahao. Sha itsi kama nde mnaramu woyi, yarenga yafanye izo yandzao, hama zila zahahe, ndaye na mtsudje bahi. Wo ndo upande nakandza nimweshelezi zeni, nishele. Haina mba ndrongoo, mimi. Ndjo uyirambuwa, ifo nipveze haraka niyesheleze wa Komori, ishele ketsi djilwa ni amri. Ya ukana, eni mndru ondo mbiyo yambe naridjikaye, ola mndru yenda nongone wahula, ba waisa watundu. Zandani nda pvwe ntsi inu idjendao. Sha wallahi, nge inu ntsi irumwao ni wanadamu. Nge inu ntsi irumwao ni wanadamu. Wallahi, eke ambassadeur yola yadjo do ndjiyo malahoni hula. E bahati ya pvase ke kana udo ndjiya izaliso wandru. Ambassadeur yadja juzi. Ayina pvahanu kutsondji. Ezila nyido ziona ambassadeur, ola chef de la diplomatie. Ola hadjili ambassade. Hafla idjo uka kirasmi, eka wandru wandzao ngwadjo mpare, ke kwatsutsaha kwana umpara. Sha e ambassadeur o mapvani hatru no malahoni, no mabandani. Ayina pvahanu ngotsondjiya kandzi mwenda yena ruma koko hula, wono hula, ayina pvahanu kutsoparwa. E juzi yadja pvo. Eba ngamfikiri uka ola mndru, ola ngudjo ya mtundeni, sha ndapvo uka Komori nge irumwao ni malaba. Ezila ndopvi ambassadeur yadjuka hunu ya undrihe mopvani, ye malaho ya Farantsa, ina mahala ngutsondjiya djau djau. Eka tsi ndrongoo zahe ntsi yahe basi. Enda himeke alliance wana ndrongoo ya undrihe iho. Eka ngapvo sport ya umba ndrongoo muhimu ya ntsi halalikiwa ya parwa. Sha ambassadeur haina dahoni ngutsondjiya, haina pvahanu kwa ndrongoo ngutsondjiya. Lelo nge mula, ola kaenda mtundeni. Sha ndapvo Komori inu irumwao ni washenzi. Allah. Ndapvo Komori inu irumwao ni washenzi. Sha ngwano wandru wapviriliya we ntsi hatru, amumda pvioneke zila zatsukaye. Hata mi uona ambassadeur hadja, hafanya mwaha, maha mili na zila pia. Apvo, andru dja mwabeze ndrongoo zanyu nge zula upia, haina pvahanu walomba hindru, ngamfikiri kutsuka udjidjadja ubasi. Ngapvo wandru wakwate ze saya walo nizo. Eze saya walo nizo, izo ngizo na kamera, ngezi filmeo, ngezi detecteo, ndrongoo zindji. Kamtsupviriliya ye ntsi, kamtsupviriliya wanadamu, kamtsina mba ndrongoo, ambassadeur hadja. O malahoni hatru no mvuvuni no mwendeni na wezura. Ndo ula baho wa Komori sha pvo, ngodjo ona mndru, hangu ho, bili bili ngufo, ya memba visa, ya meda sa nda fe, ya rudi ya mbo he ziwi 10, ya tu la dépose. Pvane ntsi nge djendao. Kayiri mpartage o wandru wanu wado djuwa, ya ukana pvanu, sontsi pia sitsi le matsu yao. Wado elewa ya ukana, pvane ambassadeur nge bidi ya rester. Pvanu ambassadeur wadjao nge bidi ya rester. Pvanu unu kwa udja utsa hindri wewe, unu kwa udja ufanye, esha upvia unu hindri. Pvanu kwa udja usome upa mkate na upa mtuzi. Pvanu kwa udja unu djo tunde mishana. Eka udja hunu djo, wandru dja mdje mdo shanga eke mdja mwisha kanga kwa zalo wana wazungu wafanya na ambassadeur idja ndopvi na ndopvi. Zo ndizo mdru ka udja mdje mdo zamba basi. Sha mtsudjuwa ambassadeur yadja juzi, yatsutimizi mezi 6. Otsodja, haina daho, haina mahala, wapomba, wafudu, wa madhamba, kutso murange, yuho, una zinge, nge, bala hakantsi, mwana hakantsi, na ruma koko ula, haina ulo na banu, kutso pa, ntsi yahatru itsorende hata juzi, mze wahatru ola yahafa. Mwono enda ndjo pani bahati batsuka enda kantsi ya do, ikede akauhosa, maiti yahatru. Yo nde yatsobaki. Waho wangu wambali hata ngo hama bala ola mtruma nungu mdunga ole za umbe pvoni. Unu, wanu kweli, mkomori katsushindo ramu wa mzungu oyi. Wanu sika si unda sina osha nyi kambone namna riko warongoza. Eke ngasina haki yahatru. Allah. Zila tsi twabia za wandru walona ntsi. Wadjeni wao tsawa wadhubu yao. Halafu mndru amba ngapvo ndo mashandje wandru, enyi rantsi ndini mndru kokana hadja na mkomori, nge mdje wambe kama zo mashandje hamvu, mbwade, mbwade, mbwade kadha. Kama ngale wale wa, wale, wale mlopitali, mndru atsi mkana kama ndo mwaziye, mbwade kadha. Au ngapvo ndo waliswa sumu, ntsutwa inu sumu nda ipvia ntsu ida uziwa, mwana mna mdji mshandje. Wo ndo pvanu nakandza nimbiriliyeni, ili nimweneseni ezadjiri. Ba zila nazamba djana uka Ibrahima hadja tranga. Ibrahima nge mwade na pvandru zambao mbe sa isa pashiya ngodo ya zihiri. Engo wenyi wakubali watsomba bakiho. Bakiho tsidje. Eke kama ubaiza mfama nga namba panganyile la manga urere no bakiho utsidje hunu tsena. Halafu e parti Juwa, hari pvala wala mndru wa parti Juwa hakandza yakedja udja usha. Eze ndiyo na leo ngamtsodjitso sendzi yani tsamana nipveze ndjomba dahoni. Rane dja ndomba tsi, ambassade isa itrao. Kabla ya rane dja ndjiya ngamdjibu baadhwi za Nyangame na Ngava na Mitulu. Ikayao ze ntsu zinu ngwao hama wasurumene. Said Mohamed Said Harouna hafanya video, ya randzi hale hamba ukana pvanu diplôme iyo mndru djo ukaniyo no haka mdjinga mdjo kaka djaka univumbuwa mimi. Wallahi kaka univumbuwa. Wakwadjo kana rani dja unda diplôme mi tsi daba. Adjo ka mi tsi tswi. Ila kaka djaka univumbuwa kaka uvumbuwa wandru. Sha izo nazo nambe. Engeri djarambwa ngazo amviyo tsayo andzo mndru enda ibaliye. Odjo djo bala mviyo apvo kaba, eni mndru adjo bala mviyo endo aéroport. Eka kapvadja uziswa diplôme, kapvadja uziswa CV, kapvadja uziswa lettre de motivation. Eke wandru watwa likoli. Mndru hata waende za henda diso hibe zena zine zishafu. Hadja hadumiziwa kadja hundra hindru. Yatsidja hadja kantsi kadje kawe diplôme tsi bwebwe, diplôme tsi bwebwe, diplôme tsi bwebwe. Bali kasi niyo. Eila mndru ihundra dje diplôme. Ndo pvya djwenda fanya maha minane paka tsi nikwe diplôme ndo ndjo djwenda zangu. Za bari nde djuka uonesa ukaba ntsi pviri shioni, tsi uziswa maswala tsi djibu. Yapvo ina utsini yo, na daze yafe, e uloni yo ngudjo na ikaila haihibi, au haifalsifié, au haihundru ha examen. She udjo kana diplôme, baada ya twaliya yasoma, pvo unge na droit yake fier. E utsini yo, eka usoma mbahazi, yatsuka utsaha diplôme. Kheri wa baraka. Sha utsi kena roho mbi no uloni yo. Eke uloni yo, hatwaliya hende hanikiwayo. Ah, pvanu mndeni. Tsena rwa partager video, watsade wale chau. Mndru ulone kadwamba chau, mndru ulone kadwamba chau. Uko amba do utsoni. Na mdji mdjibu. Ah, pvala wo mwe likoli. Mana mkwenda mrenge bulletin na zila hindri. Kamtsatsa mwangale kamhundra, oke kamdja hundra. Ha? Ngapvo pvoko wasomo hazi za mihono. Ngapvo walona akili. Ngapvo walona maarifa, ngapvo walona intelligence, ngapvo walona don. Sha izo zontsi kezina kahudja zidharau mndru ulona diplôme, udjo amba ukana yo tsi muhimu. Yapvo enge diplôme tsi muhimu. Kaba, haina mndru atsodjo hwambe kana mi docteur ngawe mwade. Ngami chirurgien nde na hulele ele blouson nipvaye nidjo l'hôpital haina mndru yasa mshipa pvala nirenge sindanu ni ufuse. Yapvo kwadjo ba, docteur, eni ududa. Ah, docteur, tsi ndo ka dego, tsi ndo ka Tananarivo, tsi ndo ka Malakata, tsi hundru. Eke mndru asi mshipa mndru tso urunga sindanu yapvo ufuse le puzi yo ilo basi. Eke mndru azaya ngu kozo mndru tso urunga mnda sindanu. Mndru tso renga walanda udjende upasu. Awana mndru tso enda djene de docteur. Apvo nge, Warabu hamba mutu bighaidhikum. Mimi tsiroha nende nasome niyendjeze maarifa nirudi nikwa diplôme. Enge tsiroha ba inge 10 ans après l'école, tsende tsamba tsisomo. Usomo da. Tsina diplôme. Ati somo basi, mina udjo bala gari, ngamina permis. E permis, muhimu au tsi muhimu? Permis kado bala gari. She shiko utsungeza mndru hani kwele gari abaliya, ndeke ngena she kartasi. Eka kutsina permis ubala gari, ole wa mndru hafu apvo ngodjo djoka ufa prison. Hauka ngotso djo amba kudja soma. Apvo nge, eze likoli, zihantsi ya ukana eka hudunge misomo. Hunde hufanye mitihani uhundru ngodjo nikiwa diplôme idjo wonesa ukana emndru oyi haka udodja likoli, hatwalia, hahundru examen, si haba wapvasa ngodjo djuwa usomesa, ngodjo djuwa ufanya djau, ngodjo djuwa ubala gari, ngodjo djuwa ufanya opération, ngodjo djuwa ufanya djau. Yo nde fasira diplôme. E utsoni yo ndjaba mndru yatsikeni yo. Wala ndjaba mi ndo ulo na diplôme kuu duniani. Sheka tsi twa likoli damina ukudja shinda, utsidje uramba diplôme iti muhimu, diplôme iti muhimu, muhimu itetezi urufu. Ha? Muhimu iti. Msomo muhimu, diplôme muhimu, intelligence muhimu. Apvo nge yapvo, haina mndru naelewe namna yadjoka handza, yambe izi yadjoka handza. Sheka kutsina mba hindru. Ando, mwabese nda boto, mapesa tsi muhimu, ndeke ritso hundra basi. Ha, ela mi tsona kasina CD, ya harumwa mashuhuli. Eke utsodja wawe basi. Na wetsu apvino kuchukana, pvanu kadja hulia mba hindru, pvanu katsufanye shuhuli harumwa salle, pvanu katsulola haya dadi ngosi, pvanu kadja hulia gari. Na wala amba mapesa tsi muhimu ro hundra ndawe basi. Wena mndru tso unafiki. Eke mndru katsina diplôme ngwandzo yaredjei, ba ngamwona hata ze twarabu, ngotsona ngapvo twarabu mndru ndani kwa mna attestation. Hazinga rangi hama pvala ngena ila doctorat harumwa twarabu, harumwa mba kumbi attestation ya mndru. E ila hindri, ila ngodo ya ikaze upande dju. Wala katsina shiwani, katsina roko. Shani kwa baba la attestation, ni twarabu mna vitri, tsini kwa diplôme. Ngadjuzi. Ngadjuzi mndru yenda shioni, yenda yakantsi, yatwalia hata, yenda uzisiwa. Pvanu ze diplôme zinu, eka kudja shinda wadjibu masuala wo kunikiwa zo. O Azhari yo ngandzo uhifadhwi. Ezi hadithi uhifadhwi, Kur'ani uhifadhwi, sira uhifadhwi, eze ndrongoo izo pia nge unikiwa. Eka kudja twalia kutsu shino djibu ngodjo kutsodja redoubler ya pvata, uduhaye uta useza. Eke mndru katsina mba hindru, na tsidja Facebook kadja djibenu wakaina niyambi. Au mdjuwe mwende mwado bala magari pvatsina permis. Na mdjuwe mwende mwabale zamvi, yoje, pvatsina, ukana msomo pilote, pvatsina diplôme. Ndo pia tukubaliani kwa mviyo, ke kadja bala diplôme yonesa ukana pvanu tsifanya hôtesse, tsifanya pilotage, halafu yenda yafanye ze, neno zi. Eba neze CV zila mndru tsifanya za bari CV. Awandru wamba CV tsi muhimu. Wandzo hazi, ngenda. Ewe mndru hindru wewe. Miali. Ewa nyuda. Watu Fomboni. Ewa tsawe. Mbato ndo bale zamvi yo zitlo ya. Usomea nda. Usomea Marekani. Wana diplôme. Yo tsi muhimu. Ngaona CV. Yo tsi muhimu. Udjaba unyu uli kwa yasa. Udjaba kwa msa horari cha utoto midu. Isi kamtsione, kere, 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 sha pvanu mwelele, pvanu na bahati mbi. Wabwa ini na bahati mbi, wabwa mwani helele. Ayi, mnikele gari ilo nibali. Ngaona permis ya poids lourd. Ntsina. Ngaona ya permis, ntsina. Ngaona, uyu uli kwanza ula kabisa ndo nwafe. Kudjo uzisiwe mna kartasi yola rantsi. Kudjo uzisiwe mna kartasi rantsi. Okena mndru tso ulaba utsi, ya, ye, diplôme tsi muhimu, bari juzi tsi sa diplôme. Hayi, pvanu ngwamba tso ndo Said. Ngwamba tso ndo Said. Ebana kere kali kuwa likudja hundra tsi hundru. Apvo katsi keti diplôme tsi muhimu, tsi muhimu, tsi muhimu. Eyamba utsi hundra, uko mitsile na kauzini kwa wanu. Pvanu mimi ndja kaunika ndo diplôme ya djoka ngapvo na tswani kando wa kena rombi. Ntsina tsi bala mi ndjaba mi ndo nasoma haku Komori. Sha tsitolwa, tsibala passeport. Na extrait, tsende tsibala diplôme, tsibala attestation, tsibala certificat, tsibala bulletin. Ha, ngiyapvo ngamba ntsoni bala hindri. Ndjala Dubai nadjo bala dhahabu na mendini. Mi kafanya zo meki nadjo hibe dhahabu ilo iho djo ihiba. Sha na mulide nyi wandru wo meki ilelo. Wandru wadungo usaidiya wo wedzi wo meki, wa wedzi ya madao, au wahime yapvo nilide yapvo. Mtsende sana, ndo kana baraka. Na mulide yapvo. Apvo nge yapvo, yo nde upande nakandza nipveze nipvire mbapvi, ba ngotsoona zinkada na nyangame. E, diplôme tsi muhimu, diplôme tsi muhimu, diplôme tsi muhimu. E mana watsuzo nda ide, banda tsi muhimu. Kwa meke kudja hundra wadasa wenda walala watrao. Baka pvatsi ya huzisa diplôme. Djuwa ka ushanga pvo hazi wende. Ebo tsuko nswa CV. E CV na diplôme muhimu nde. Ha? CV na diplôme muhimu nde. E CV ila ngiyo na mana hindri. Wako wandru wadjoka upara fahari, wa uzalwa kadha, wa hanyu kadha, usome djao. Ila nge wonesa we mndru hindri, inde djuka uwonese ngwa wakati ila uparwa, inde djuka utsongeza, udjeri hadisi rantsi. Sinon, engera amba kana ntsu wandru hazi. Olopitali piya, wandru watsodjo enda iho piya. Ro walozi, ro walimadji, re mazofera, ata wandru matate na ro makoko walo mwishindo, ndo wadjo djo walo lopitali, ngwandzo wado fanya hazi. Au ngwandzo fanya hazi hahaya. She, ngodjo udzisa diplôme randzi. Epvanu zo ndrongo zinu zisomo ngozidjuwa. Nga ucréer CV tsena. Ufanye lettre de motivation. Ba hizi ila zo ndraru redjuka utsongeza, djo rila tizwa katya Canada rari ngwandru zwi 200. Na pvale yasome msomo wandru wararu, owalonese diplôme, sho wadunga pvala, kwadjashinda waelewa. Pvanu djuka utsongeza wandru kwa diplôme, ndeka waswili daraja kadha. Eka kudjashinda wahundra mba sixième, kudjashinda wahundra mba BEPC, mba brevet, kudjashinda wahundra mba bac, ngapvo misomo yadjuko tsuka yudunga tsi. Yapvo misomo yadjuko tsuka yudunga tsi. Na pvo djuka utsongeza udunge misomo yadju. Ndeke ngawe na bac, ye djuka udungeza udunge étude secondaire, yapvo ndeke ngawe na BEPC. Eke djuka udunga uhundre collège, ndeke ngawe na CP, ngawe na sixième. Halafu wandru watsidja wendji, yandru watsidja urongwa kila ba Facebook, wandru bali kwatsunda wandru wambia, tsami apvasa kapvo kambe, yapvo, e madzima yanyu, yapvo ni mbaye ni yoyo, nyo tsi pia, mbaye dja msinda. Na mwede mwa bezo maona. Wolo upande wokozi watukufu. Apvaha, mwishiya ola Ibrahima djana na mtsengele hunu nyo watukufu wahe parti djuwa mdje mdjuwe o wandru mdo danyi na batsi bure Sambi yatsodjo lawa apvo yali. Oyi ndo la Ibrahima. Akaupashiya. Sha na mimi nimwambiyeni randzi, wanu kamdjuwa mana bo Sauti ya Komori, bo, kana mkazi, mkizi. Eka mdjuwao. Maratsi, maratsi. Eka mdjuwao. Esha tsongeze ntsi inu. Itso développer. Esha tsongeze ntsi inu itso enda pvahanu. Ele tswi ila mkababa wa Sumana Mmadi Pintsi. Daye no wana, eri yali wadjuka waundro entsi wafanya ze autoroute wa mtiniani mwenje na madji. Haina daba la mdjini la djuha. Zo ndrongo ngizo ndjema. Izo kweli, ha. Hakika swandru amini eze fikira za mbaba mle. Izo kweli, ha. Basi. E matsu yo midjini hatru. Haina enda bwe hanya ini ya pasulo ntsini mwambu wende. Pija, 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 pija. Basi. Anikwe mapesa sha djana wa usivo ndo warenge kupi djana. O mdji mtukufu wa usivo warenge kupi, o wa djana wo ina mdaze mwishiye nzo na ziparisa lelo. Tsikawona etwabibu, tsikawona dokteri, tsitse hata bati wala tsikwamba, la mdje mdege wo ibawe ya suru mene wo eze audio na ziparisa lelo, nge mdje mwishiye ya uka. Nde hanyo hangu nde ikotsengeza mimi tsihundru djao. Nde hanyo hangu nde itsongezao tsihundru djao, wa ala barakatillah. Na mdaze mwishiye izo na ziparisa lelo. Haya. Na mtrendeni mtrineni e video randzi yahahe pvo yakaurongoa wakati ila mdje mwonize ba. Parce que windji wa marantsi, marantsi, marantsi. Ha Facebook, tsivumbuwa Azali wodjwamba. Marantsi, na mwishiye pvanu randzi watukufu. Pvantsifanya. Salam taka. Ari pvanu isa pashiya, pvala hatsuka urongoa yani kwa riyali basi. Hatsuka urongoa yani kwa riyali basi. Ya hene ndrayi, marantsi. Ha, na mwishiye. Sende. Tsainu, ha. Muzo urengwa. Tsoi, tsoi. Inu djana lelo, haya. Yani bali ya bwana Said Ibrahim Kwesi, ndari wasuliyo ha ya mdjini, ndari rohera ya mdjini Said Ibrahim Atsuo, yani bali ya. Nge ya bongare ndao. Mimi, tsimwambiyani mniko porte-parole wahe parti Juwa Beshe wa usiku ndzima mniharazia, almuhimu ye yezi Azali Assoumani mwono, wanika ye porte-parole wahe shama mdjuzi shendesa we Komori, parce que pvale shama buloni shushila sirendesa we Komori, ya hatru apvasa yinu, apvasa ye porte-parole wahe shama shahe mashababi sha Komori, sha wa Ngazidja na wa Ndzuwani na wa Mwali, bwana Ibrahim Ahmed Islam Mdjinusivo, wahe parti Juwa ya Maendeleo yatrendelwa ni mbaba Sheikh Said Hassani, yatrendelwa ni bwana Said Ibrahim Kaonga mumtsuwa wa nyontsi piya, uwo nde yanibaliya. Mtaka handza nibaliwani mdru tsozi mdru wa parti Juwa, ili ronese ukaya shikazo shahatru parti Juwa, shihanywa yahangu, yo hamba hanywa privé, ya société d'État yahe parti Juwa, lelo ye hanywa yahangu ihulwa. Ye billet tsantsi ndzidziwa bure, e riali ndo narumiye yahe daula ya Komori, ye lopitali yangajiwa ni daula ya Komori, yapvo tsika urenge wa avion direct henda harumwa entsi ya Ethiopie, tsurudi tsirenge wa avion Yemeni ya direct, ili niwaswili Bushini wa usiku wa lelo. Mene daula ya Komori ndiyo yafanya na iyo, sha wo kwadjafanya sha wo kawa ni bure ni kesese, ukake no porofiri, sha wafanya djau ili wahule ye hanywa ya Ibrahim Ahmad Islam. Kwezi, tsengo shitukufu, tosa na salam, amani na imani, ndiyo rimratsioni, bwana Haya, na mwishiliye wana audio na ere wao leo. Wauseze habari za bwana Ibrahima. Bon, tsika hamba djao, parce que bon, tsika hamba djao, parce que windji wahe parti kaono tsi ha Facebook, tsivumbuwa Azali udjo hamba pvalo lange hula ntsi, wala tsino paro kayo, wala kapvatsi mwanadamu yareme CRC ya Nzidia, au uremwa CRC ya Nzidia, kapvatsi mwanadamu yareme Azali hama ndami, au uremwa Azali hama ndami. Sha mudjo pvira harumwa régime zahe maesha yahangu. Tsende, mudjo urengwa, tsende tsamba ndrongo, tsilipvwa mapesa, fungule mapesa. Ili ze hazi zahangu, ne ze nyumba zahangu, zidjo henda. Yo kiri. Halafu djana tsiparwa. Tsiparwa ni Nurul Fatuhu. Djana hanipara le Moroni. Wahende yanidemande nimsaidie. Tsimuzisa, pvwe hamba ukao ndjamba undjia harumwa parti, uka kuno pvamwa ndjia harumwa parti ya CRC ngani amini. Shaya amdjo mnisaidie, yatso hamba zindji ngarifanyao, normal. Tsimwambia ze sharti zahangu, hamba nge capable yozifanya maudu, maudu yazifanye. Nge wangu eka hanifanyila ze sharti zahangu, yapvo ngamdjo fanya zo yandzao, no tsina ulapviza mndru, tsina uroha harumwa parti yahangu. Shaya raha karitsa harumwa voti yalo ka parti djwangu henda uke karitsuhenda. Tsikandza nitrende dja unambe banga bwana dongo ko ufasiri naye, udjifasira naye. Udjo yenga mndru ata mndru adjiyenge, nge tsikandza nitrende dja nikadimie hene mna iyo. Mndru adjo kaya, si wandru pvokowe, asuli yangu, tsifanya ulumi siasa wa iktiswadi, tsifanya ndrongo za diplomati, ya umu diplomatie. Diplomati, mezi yangu zeni. Mwisho yanyidjuwa. Ngenda yanyisha yo, mndru djo hule hanywa aheya. Tsola hule hanywa henda ali amini ya uka Komori ngiyo hama Morisi. Wayindo la yamba Komori ngiyo dja Morisi, ha? Haya, na mwishiliye, izo nambilwa leo, na mwisabihi. Ruku, ruku, ruku. Natsidungu ye barnamaji yaho ya tsiparisa leo naona kayo, bwana ola mumu. Ola mndru amba mdaho be ola, ola amba kayere poro ola, akauto ola. Yaka ambo kanga si sawa na Komori ngiyo nguifaniso sawa na Morisi. Ala. Ati dja tsipasa mndru mumdjini ha unu poro apvasa, mana ngame unu poro, tsi ndo mabia. Uyo mndru fulani, Ibrahima we. Tsimwambe hadisi yahe kanari, pvanu ngasi sawa na Morisi, amba, ila shonga. Ati ola be, amba ola djo kapura po mndru shetso no nde mapesa. Djo kapura, apo mndru shetso ni amde mna riyadi. La quwwata illa billah. Mbokana pvanu, Mwenyezi Mungu mwanadamu wa madola. Kadiri ya madola mbilo kahende asomo hadja. Katsina nongoso yofanya. Kapvo afari yawo, natso fariya. Ndo mbahazi yawo inde. Yapvaha ndrongo yo, kawizo mkatsusubutu zamba, amba harumwa mikro. Utamba ngasi sawa na Azali harenge Komori fanya sawa na Morisi, ala kulli hali. Mtsungo na mwanadamu kausha tsa shahengi sho vide. Babo mze ola, arola lo, alola ndo ashayeli, wabushi, adja wahantsi harumwa mna nyumba mzima. Nge abo, ngena haki hata pale. Ishendesha mbaba isi. Ari wa Tsola abiri kode. Hawla wala quwwata illa billah. Ari mndru ule hanywa ahe karitsa harumwa voti. Eba nunyi parti djuwa nganyi yapvo kapti yapvo. Eba la wala nge harumwa parti toujours au katsi. Ha, nyi djuwa. Wala wala nge harumwa parti au katsi harumwa parti djuwa. Apvo nge yapvo tsikandza niwambiyeni ya ukana ngono Nurul Fatihu. Ankile wani Ibrahima. Bobo Nuru. Eusha Ibrahima. He, e Nuru wishili ya Ibrahima. Ishiya bobo Nuru. Nampare Nuru yadje. Bo Nuru ngotsodja utsindzwa kila badja ubasi. Ishiya bo Nuru. Bon, tsika hamba djao, parce que windji wahe parti kaono tsi ha Facebook, tsivumbuwa Azali wodjo hamba pvalo lange hula ntsi, wala tsino paro kayo. Wala kapvatsi mwanadamu yareme CRC ya Nzidia, au uremwa CRC ya Nzidia. Kapvatsi mwanadamu yarema Azali hama ndami, au uremwa Azali hama ndami. Sha mudjo pvira harumwa régime zahe maesha yahangu. Tsende, mudjo urengwa, tsile tsamba ndrongo, tsilipvwa mapesa, fungu la mapesa. Ili ze hazi zahangu, ne ze nyumba zahangu, zidjo henda. Za ikuti wa uchi. Halafu djana tsiparwa ne Nurul Fatuhu. Bonu. Djana anipara le Moroni. Maskini. Wahende yanidemande nimsaidie. Tsimuzisa, pvehamba hamba ukao ndjamba undjia harumwa parti, uka kuno paro ndjia harumwa parti ya CRC ngani amini. Sha ya amdjo mnisaidie, yatso hamba zindji ngarifanyao, normal. Tsimwambia ze sharti zahangu, hamba nge capable yozifanya maudu, maudu yazifanye. Nenge wangu, eka hanifanyila ze sharti zahangu, yapvo ngamdjo fanya izo yandzao, no tsina ulapviza mndru. Udjo fanya izo yandzao, ha? Zahangu. Sha ya raha karitsi harumwa vote ya yoka parti djwangu henda, uke karitsu henda. Tsikandza nitrende dja unambe banga bwana dongo ko ufasiri naye, udjifasira naye. Udjo yenga mdru hata mdru adjiyenge, nge tsikandza nitrende dja nikadimi, hene mna iyo, mdru adjo kaya, si wandru bokowe, asuli yangu, tsifanya ulumi siasa wa iktiswadi, tsifanya ndrongo za diplomati, ya umudjo fanya diplomati, ne zangu zenu. He. Pvanu zandisa bo wa Komori nda yinu. Inde zinu yazamba, halafu yakawonese mana yakamba zinu djana. Nyasuone ya djana. Zinde zatsongeza Iburahima yamba zila. Mimi tsina ndrongo zindji, ngamina ndrongo mbili basi, nakandza maswishi pvanu. Handani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbuka, "ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Yo ngano neso ye mafundi. Wamba wo mafundi, ikawe kangwarongwao harumwa ze media, wo subutu wamba hukaya Azali afanye ndrini radjo shukuriya. Ridjo andza afanye maha mitsanu yafanye ze ndrongo piya. Ngani warongozo pvanu kifundi. Niwambiye ukaya Mnyezi Mungu, wakati yakahumbe zindru, yakahumbo wanadamu atrende haumbwe madjini. Hadja haumbwe malaika, haumbu Adamu alayhi swalatu wassalam. Baanda yapvo yaruha tsena, hadja haumbwe mayingu, haumbwe zipvandre za ntsi, Mnyezi Mungu hakana étape étape. Ngani mwone Suala randzi. Ari ngudjibu kifundi. E madjini no wanadamu, weyamba Mnyezi Mungu atrende yawaumbu. E pvanu wakanda hupvira ndzi. Nge yaka udja yaumbe ze mbingu ne shepvandre sha ntsi. E pvanu waumbwa wakanda hupvira ndzi. Kono mwanadamu, eka isa zulu ba ikatsona mba indro ikatsi ile mna riyali. Mnyezi Mungu atrende aumbwe madjini, aumbwe wanadamu, aumbwe malaika. Nge yaka udja yaumbe djao. Nda zina ndugu pvoko, wandru wa madamu kwana kutsuto pvo nafasi djao. Wanu kwana kutsuto ubuliwa djao, watsoni djao wamba mnyanya pvanu na masakala. Nge pvanu wanu waumbwa wakauya shinda hupvira ntsi, wanda e madjini ne malaika ne maindri noko. Nao, arudhi bwana izo piya wakati wakaudja wishe ukana, "إني جاعل في الأرض خليفة." E mwanadamu akaudja après, apvo ipvandre djuma tsi. Akaudja yake pvo ipvandre djuma tsi. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Uka Mnyezi Mungu atrende aumbwe madjini, haumbwe wanadamu, djau djau. Nge yakaudja yaumbe arudhi, zipvandre za ntsi. Kamwonao, min awalu, zambwa ni yenu wa Miswiri. Hatwandisa nda bora ndzo madoni. Apvo nge pvanu lelo nde yakaudja timizi, ula mnyanya wahahe. Mnyezi Mungu hakana étape étape. Ngani mwone Amwishi. Yo ngano neso ye mafundi. Wamba wo mafundi, ikawe kangwarongwao harumwa ze media, wo subutu wamba hukaya Azali afanye ndrini radjo shukuriya. Ridjo andza afanye maha mitsanu yafanye ze ndrongo piya. Ngani warongozo pvanu kifundi. Niwambiye ukaya Mnyezi Mungu, wakati yakahumbe zindru, yakahumbo wanadamu atrende haumbwe madjini. Hadja haumbu ye malaika, haumbu Adamu alayhi swalatu wassalam. Baanda yapvo yaruha tsena, hadja haumbu ye mayingu, haumbu ye zipvandre za ntsi, Mnyezi Mungu hakana étape étape. Ngamwonesoni yazaliwa yingu hindrini, madamu wanama kwadjashinda wapvegula ihu, wendra kekere pvela handani. Azaliwa ni mwanadamu, sawa nasi, sha ye mtukufu, يؤتي الملك من تشاء. Harudamba hokeri, يعز من يشاء ويذل من يشاء بغير حساب. Mnyezi Mungu hatukuza Azali, hamnika ufaume, pvokowo yedi yaka humnika, kapvatsi mwanadamu, latsi mhuu, latsi mtiti, djoshinda yamsise. Azali rangu yadja harumwa ye daula yinu, ngaromwe daula ya namna yakaya, ze pare mbi zakaya, ye daula sisi pvoko suro harinde pvondze, mdru atsona mba ndrongo ndjema. Emana yambwa omorisi, ndo kode ze nyumba ndele bundo. Azali Athumani pvo handani hawahe université, haina mkomori hamono. Azali hadja hono kamba indru yo hula ntsu idunga 24 heures, iyo kena utsongeze daula ya Komori irengele. Neni mwanadamu mkomori haswa ne mashababi, nadunge izo Azali yakamba harumwa ze hutuba. Hamba ye daula ya Komori ngiyo sawa na ngedjo kala kumeke sawa na Morisi. Wallahi ngiyo sawa na Morisi ye makati ya apvasa. Wananyasi maislamu namdunge, rangu hahaya mdjini, hata edje ya swili Moroni, mdje le tele touristique, mse para Mbwani, mwangaliye El Maarouf we namna ikao nde daula ya Komori yendao. Azali ngurengezo ye daula ya Komori, nyi mashababi mtsike malaba. Nyi mashababi ya Komori yelewoni ye maudu mtsike malaba. والله العظيم، كل بني آدم ينزل على بطن Wade watele harumwa malaba. Haini mwanadamu, usuhu mbani mdzadze wahe ngena ndrongo nne, bahi Azali handzisho ndrongo nne, nde heli yadjo yale, nde heli yarohao, ndo ufaume Mungu yadjo kahumnika, nde heli yadjo kahumrengao, inga we mwanadamu weza. Shile bondrabo. Inna lillahi, bahi, amwona uzila yahamba. Ele djawabu tsa linu lelo nde raka uliparisa, esha tsongeza yakahamba zila tsa zinu pvanu kwezi. Ila nde mana kamba zila djana, tsezi. Mungu wakati roha wa rendo Bushini, yanibaliya bwana Said Ibrahim Kwezi, ngari wasuliyo hahaya mdjini, mwendari rohe hahaya mdjini Said Ibrahim Atsuo, yanibaliya. Nge yapvo ngarendao. He, mimi, tsimwambiyani mniko porte-parole wahe parti Juwa Beshe wa siku ndzima miharaziya, almuhimu ye yezi Azali Athumani mono, wanika ye porte-parole wahe shama mdjuzi shendesa we Komori, parce que pvale shama ruloni sho shina sile we Komori, ya hatru apvasa yinu, apvasa ye porte-parole wahe ye shama sha ye mashababi sha Komori, sha wa Ngazidja na wa Ndzuwani na wa Mwali, bwana Ibrahim Ahmed Islam wa Mdjinusiho, wahe parti Juwa ya Maendeleo yatrendelwa ni Baba Sheikh Said, Said Hassani, yatrendelwa ni bwana Said Ibrahim Kaonga mumtsuwa wa notsi piya, uwo nde yanibaliya. Ndjaka handza nibaliwa ni mdru tsotsi mdru wa parti Juwa, ili ronese ukaya shikazo sha hatru parti Juwa, shi hanywa ya hangu, yo hamba hanywa privé, ya société d'État yahe ye parti Juwa, lelo ye hanywa ya hangu ihulwa. Ye billet za ntsi ndzidziwa bure, e riali ndo narumiye yahe daula ya Komori, ye lopitali yangajiwa ni daula ya Komori. Yapvo tsika urenga wa avion direct. Babu, stanna, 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 stanna ya Ibrahim, taala. Ebo dabala madzi, ewe tsi ndo wamba uka ilapitali ngiyo ndjema. Ewe tsi ndo wamba ilapitali El Maarouf na mwende mwaone. Eba na watsi ziro lapitali El Maarouf iti. Raore mwendza shunga ya hunike mapesa eni udjo saheri ne ya Mungu tsobeza pashi. Ha, djana usiku, djana hamba ukana na mwende mwaone lapitali. Wallahi ladhimu ngasi Morisi. Wallahi ladhimu ngasi Morisi. Ha, na bota udjo ama kodo wa traité Bushini. Salamtaka ya balade. Bal mwishi amini, we ale amini ya uka. Wallahi, eka wangu touristique. Bala wale haye matso ya fa bala ingu wono. Touristique, udjenda upini udjo mone lapitali El Maarouf. Wallahi, ngasi Morisi tsolamba. Tsili wamba biye nga mwendo hunwa. Alhamdulillah, tsi hamba bo mbaba siti. Tsana mali bo yaka ngapvo amba badi woyi. Tsi hamba bo mlo pvanu wamba badi woyi. Washile, bo yaka ola djuharu mada hola ilimu. Tsi mwambiyani mnulize mba subira hata mharaya. Tsi mwambia, toi, hadjuwa pvalani kwa mlari yali ngode ya ziri, ntsudjuwa ngode, asi mshipa ngode ya upasuwe, ntsudjuwa, ngena mbahuma bansu ili ngode iho. Na pvala djana hali amini, uka wallahi l'adhim ya hanya yangu ya privé. Shedjuwa katiba tiba. Toi, djana usiku hali amini ya ukentsi ngiyo ndjema, ngiyo dja Maurice. Ah, ebo ndilo dja Maurice, enyo ndo na Maurice wo pashiya, onda manga mwendo Komori nende nafanye traitement kwa mwendo Bushini. Kamwonao, hali amini, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Masikini. Masikini. Baba, si baba, luwamba to, katsi jataka mwenye. Shile. Kaula mndru ya vira shioni. Djana na lelo. Ela shamsi ya sakafu ya, djana dje, leo dje. Ano ketsi isi, wandru hadisi wambe masakala yanu. Wana, hakaza Mngu ndrabo, hakaza mtrume ndrabo, hakaza ntsi ndrabo pia. Wallahi, wanadamu weke kudja ya uzise, ifo ya sera ndogo ndrabo. Ndezi ya tuka udjake niyo. Baza lezi ya lo niyo inu, ya zima tosha wa tudelu wa toshake. Hadi hada. Hadi hada, taya, bwana, bwana, bwana wambe. Amwambia mi tsatsi nike pia hangu, hangu ndo fanya shao. Ha, ekudja manga wena ntsi ndjema. Eba nu Bushini ngo datsa hindri. Tsa, Fati harenge mapesa djo haye ntsi, haina daba la mdjini la haja, nya. Wane kana kanga djada ndo, bo Fati, hari pvanu para. Na tsadjaleke umnike riali bahi. Tsadjaleke umnike mna riali bahi yende yazihire bala nge mwade. Umpara kweli uka udja umtsindziye biye nwende ya be ndrabo. Tsola hadja hazamba pvala bo Fatihu. Hazamba waye ya ukana humnika mapesa. Ima wishile bo Fatihu. Na mumpare, na mumpare. Bo Fatihu. Ngotso walala basi oliyo ya unda yentsi. Ngotso para wandru wodja wanika mapesa. Na, endo abeze ndjema rifanya. Emana utswenda wamba hindri wewe. Emana utsodja harumwa débat hindri. Emana eserisi watswamba hindri. Ngamwendo matsaha ye mndru wadjuwa. Yadje yambe uka ngamfanyao, ndo baka pvatsi mndru wabweze ndjema mfanyao. Izo zeke zido hamba, izo wandru ziona. Halafu le daba lila lidja lamba ukana. Ela pitali ne zero kongizo ndjema na bwentsu wabili haka udjuwa, tsoya haka upasha leo. Inu ndiye ya kambo mnyanya. Halafu lelo haka upashia. Ende ya paso mshipa, eka si mshipa. Tsoyi. Ngamwonao. Mungu wakati roha wa Rebo Bushini, yanibaliya bwana Said Ibrahim Kwesi, ngari wasuliyo haha ya mdjini, mwendari rohe haha ya mdjini Said Ibrahim Atsuo, yanibaliya. Nge yapvo ngarendao. Mimi, tsimwambiyani mniko porte-parole wahe parti djuwa beshe wa siku ndzima mniharazia, almuhimu ye yezi Azali Assoumani mwono, wanika ye porte-parole wahe shama mdjuzi shendesa we Komori, parce que pvale shama kuloni shushina shendesa we Komori, ya hatru apvasa yinu, apvasa. E shama shendesa we Komori, Didi, Tilaki, Dola. Ya balade. Ngamwona wendesa we Komori. Ngamwona wendesa we Komori, ha? Timisi bo Ibrahima. Emwenda ya shao. Paroli wahe, ye shama sha ye mashababi sha Komori, sha wa Wangazidja na Wandzuwani na Wamwali, bwana Ibrahim Ahmed Islam wa mdjini Usibo, wahe parti djuwa ya maendeleo yatrendelwa ni Mbakashe Saidu, Said Hassani, yatrendelwa ni bwana Saidi Ibrahim, kaonga mumdjuwa wa nyontsi pia, uwo nde yanibaliya. Ndjaka handza nibaliwa ni mndru tsotsi mndru wa parti djuwa, ili ronese ukaya shikazo sha hatru parti djuwa, shihanywa ya hangu, yo hamba hanywa privé, ya société d'État yahe, ye parti djuwa, lelo ye hanywa ya hangu ihulwa. Ye billet tsa ntsidziwa bure, e riali ndo narumiye yahe daula ya Komori, ye lopitali yangajiwa ni daula ya Komori, yapvo tsika urenga wa avion direct henda harumwa entsi ya Ethiopie, tsurudi tsirenge wa avion Yemeni ya direct, ili niwaswili Bushini wa siku wa lelo. Mene daula ya Komori ndiyo yafanya namna iyo, sha wo kwadjafanya sha wo kawa ni bure ni kesese, ukake no porofiri, sha wafanya djau ili wahule ye hanywa ya Ibrahim Ahmad Islam. Kwezi, tengo shitukufu, tosa na salam, amani na imani, ndiyo rimratsioni, bwana parti djuwa, rendao, ngudjo renda hinu, haswa tipi, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, ya baladi, ya baladi. Kamwonao, ah. E djuwa mtsanga. Mtsanga nyiwe nyiwola. Aide na mwisheza djira kama. Bon, tsikahamba djao, parce que windji wahe parti kaono tsi ha Facebook, tsivumbuwa Azali wodjo hamba pvalo lange hula ntsi iho la tsino paro kayo. Wala kapvatsi mwanadamu yareme CRC ya Nzidia, au uremwa CRC ya Nzidia. Kapvatsi mwanadamu yareme Azali hama ndami, au uremwa Azali hama ndami. Wonda ya? Sha mudjo pvira harumwa régime zahe maesha yahangu. Tsende, mudjo urengwa, tsile tsamba ndrongo, tsilipvwa mapesa, fungule mapesa. Ili ze hazi zahangu, ne za nyumba zahangu, zidjo henda, yukiri. Halafu djana tsiparwa ni Nurul Fatuhu, djana hanipara le Moroni, wahenda yanidemande nimsaidie, tsimuzisa, pvehamba ukao, ndjamba undjia harumwa parti, uka kuno paro ndjia harumwa parti ya CRC ngani amini. Shaya amdjo mnisaidie, yatsohamba zindji marifanyao, normal. Tsimwambia zishaurti zahangu, hamba nge capable yozifanya maudu, maudu yazifanye. Nge wangu, eka hanifanyila ze shaurti zahangu, yapvo ngamdjo fanya zo yandzao, no tsina ulapviza mndru, tsina uroha harumwa parti yahangu. Shaya raha karitsi harumwa voti ya yoka parti djwangu enda uke karitsuhenda. Tsikandza nitrende dja unambe banga bwana longo ko ufasiri naye, udjifasira naye. Ngudjo yenga mndru hata mndru adjiyenge. Nge tsikandza nitrende nikadimi hene mna iyo. Mndru adjo kaya, si wandru pvokowe, asuli yangu, tsifanya ulumi siasa wa iktiswadi, tsifanya ndrongo za diplomati, ya umudjo kufanya diplomati, mezi yangu zeni. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ah, ya baladi. Maskini Komori. Kamwishiya ubodjuwa, pvala hawadjiriwa basi. Bon, we yadokaza darasa Dembeni we ibahe. We yadokaza darasa Dembeni mahadjana tsimono bala mswafu akantsa kautowa darasa we ibahe. Mwenefu we ibahe. Allah, akautowa darasa. Ola, pvanu tsuka bidi mndru amba yakena punyari yandjiye omsiri wa Dembeni yakentsi, pvo mwezi wa tsumu, ikao, no, ola ndi akaza darasa, wandru wadjo ndjo darasa, ne mndru wateze no pia watoze vazia. Ola, ari ola fundi Mdembeni. Kwanaenda warengeza karobwe, wampoze ilo watsana kandwa Dubai, wamnika ya vaya ntsoto eze darasa. Ba ngudjo amba ndrongo za kiankili, wambe ndrongo za dini, ngudjo amba za lazimu. Sha weyi, aringe prêt à faire. Baba fwichi ya deke afwasi babu Belu ne CRC. Kaptsuwe na komera zile. Halafu mbaba djana mali udotse yapvo namba salamu taka ya balade. Salama nawe, lala unono bo Komori. Wallah. Weka, walale mafundi. Wala ndo wamba wasoma di, nge pvanu watsusoma kwa tsuka mbache. Wanu wakunitambisha wanu, wanu wamba wasomo wanu, wamba wapvirishiwa ni wanu. Wallah. Zenu ngora ziona harumwa ze ntsi za wandru. Zenu ngora zisoma za Mungu na mtrume ritsodja basi. Pvanu bo Ibrahima Ahmada Isilamu ho usibo. Ebala we imwendza shuka korongo apvasa we ndo pve kofia ya mshele ya mapvo ya ukakia we. O ido ndo pvi we. We Mansuri, tsidji Mansuri, tsidji ndo Mansuri, abu tsidji ndo pvi. Ha? Epvanu ngapvikiro ngapvo mndru tsandza riyali. Riyali inu kapvatsi utsuitsa. Sha ngapvo mba ubinadamu. Ngapvo usubirifu. Ngapvo sheo. Ngapvo yankili. Ngapvo wana. Ngapvo djakuta. Msamdji harumwa tarehi. Mwengoni mwa wamezi wahuu. Ale kakarandzao shefu wa mdji, kakarandzao mezi wa mdji. Aludja mwambe kana mimi no djome. Mkeka mpeza wangu, ola bidi anikwa Ballon d'Or ya ndini. Ibrahima Ahmada Isilamu usibo, ola bidi anikwa Ballon d'Or ya unu mwaha ya ho wamezi wa hentsi. Allah. Mansobu ibidi anikwa omdayi wa fedha ye. Halafu madjamvi na mavushe na marindi na wao ibidi ndo shindani ya bronze. Mdayi wa shaba. Sha, bidi anikwa mdayi wa dhahabu wa unu mwaha ngo harumwa itsandra ya. Omdayi wa dhahabu wa unu mwaha waho umezi no udhalilifu ne zenda bone unafiki, no unikwa Ibrahim Ahmada Isilamu usiku. Washinde, mwengoni mwe midji mitukufu na iwona harumwa entsi yahatru ndo mdji mtukufu wa Usivo. She mwendza shonga ola, ola basi. Ola bida be, bakiyo. Kairure mba famanga no utidje. Utidje, bakiyo. Utsodja wamba za saya. Wahangu topa boka. Tsini kwali yale hanyangu inu ya privé sha yo uvula ni fatihu shirika li hede ni paraja na hamba, tsimwambia uni, eka ngodja nikeri yali yangu, apo ngodja amdjofanya na utsoka hantsi. Natsodja leka hunikeri yali basi kakadja uhuntsa kafa. Natsodja leka kudja huntswa kafa. Enda fanye visite. Wa ulo mwade. Nge pvale amini ila utsoka bandra. Wallahi, kasi sawa na Morisi. Allah. No. Sanya zensa. Ese ndo visa vya chisitu. Na enda kazo Mnyezi Mungu na bukari ma Mnyezi Mungu yombe mwanadamu, ena mna tuka udjake président, na tuka mnike sheo, na tuka mnike sheo. Ezi nda zibi zinu wa Ibrahim, ezi nusu mwanadamu. Nasamihi o warizano wa mzani. Batsinyako. Unge, ngamrongozo ha utimizi o wedzi wasaidia o wedzi omeki. Amrongozo o wedzi wasaidia o wedzi omeki. Mwambieni ya ukana, ngami pvanu ngamvumbuwe meki. Wao ngwaona wandru washe, ngwaona wandru waume, ngwaona mazimedji, ngwaona mavallahi. Arika mndru tsidjide shafika Abdu, ndo pvina, ndo pvina, pvina, langa mumononi, wana commentaire mwatiya opvala. Trawa wende zaho, kangaona mdrume oda mpishe mba ubuya, no ibo tsidji shafika ndopvi, Abudu tsidje ndo ndopvi, Umoroni, bana Zira, na Laila wa Saidi Hassani, na Farida Mwalimu, na Ahmad Abdulatifu, ngwadjuwa wezo warenda, wasintroma, utsidje udja udjitsa ne upatofu. Au mwambe ke pvanu, edhahabu inu pvo yahibwa, mkao pvapva wana zipini, no mdjo mdo, rabuwa yapvo dje zembo. Wahiba wadjuwa uka wahibi wasintroma, eze baruwa ngizo pvanu, e mahakama ngiyo pvanu, kudja paro ishi wandru na wavumbua pvanu wadja mdzima djamba. E mana urikazo na bwaindi, sina risoma itima, na rengele pvapvo ili pasue. Parce que wadjuwa ikwizi warenda. Wange watsidje mazanga pvanu na daba, lidje pvanu dje lirauwe, ba pvanu ngapvo o warenda, o wasise misendje, ngwadjuwao ya uka wasisi dzaha, ngapvo ze baruwa ezindru piya tsa zinu pvanu. Ngamwonao pvanu wandziwa meki pvanu. Ngamwonao e baruwa ntsini, ngamwonao e tampo inu. Tsa inu. Ngamwone, tsa inu, meki. Pvanu wao wandzi heze baruwa piya uka ngwalipva edhahabu ya wandru. Watsidje mna haramu adja pvanu, adja arongowa kilaba pvanu, au hanyi pvanu, tsidjo nenge madziya, tsimlisayo au tsimbahayo pvanu. Tsa zinu pvanu piya, zinu kozi uvumbua we meki. Tsa inu, e meki ne mdzadze mwinyi dhahabu yahe pvanu. Tsa izinu piya, izo ndrongo wikayao. Kopi meki Moroni. Eze ndrongo izo piya nge zidjulwao. Tsa zinu pvanu. Maître Fahami uwo nde avocat wahe meki. Attention. Watsidje mna haramu pvanu, adja arongowa kilaba pvanu, enga mmonao. Na mwone date, inu 15 juillet 2025. Pvanu wo ngwakubaliyo, uhusu ze ndrongo ramba uzinu pvanu piya, inde ndini. E société yahe mavoka, tsa inu pvanu. Cabinet d'avocat Said Ibrahim Abdul Bastoa na wao ntsi piya, tsa inu. Wakubali. Wande mavoka wo meki, wakubali. Zinu ndrongo za ukana, ngalipvao dje ilazimu sada ipvi. Inu juzi 2025. Na 2024 mmono, tsa inu. Ngamwonao. Iremwa tampo. Uhusu e dhahabu yahibwa no meki. Wareme tampo uhusu tsa iyo. Ngamwonao inde symbole yo meki. Tsa inu pvanu ze ndrongo zahibwa piya neze tampo za ukana hakika, ze ndrongo rizamba pvanu. Pvanu inde mana mtsodjesha mndru mo meki. Hautu amana yadje pvanu yadje ambe ndrongo. Mtsudjuwa wanu wedzi walanda pvi, wanu ngodja pvanu wandza wariteze. Ngamwona inde baruwa Laila, yantsi ya ukana hakika, e dhahabu irengwa, tsa inu, Laila Said Hassani pvanu. E dhahabu inu ibidi ilipvwa ndi. Yamba ngedjo ulipvwa au plus tard. Imani msomeni tsena. Na mwishiye ndro, eni mna haramu wandzo yado yamba kudafiye meki pvanu. E référence 2109 DEX. Le 23 juillet 2021, nde wa usiku, laila yantsihe barua inu. Objet, votre gage or. Madame, je viens par la présente vous informer que nous ne sommes pas encore parvenus à localiser votre gage or que vous avez mis en garantie numéro 55 713 que vous avez remboursé totalité 02 05 2016. Ndo wanikiwa. Yadunga pvo hindri. Après analyse. Pvala harenge sha ngufanyo semblant. Yauka après analyse des documents, nous avons acquis la conviction que vous n'avez pas retiré la gage, malgré la date ancienne à laquelle vous avez remboursé le prêt. Halafu wandzia hindri. Nous allons poursuivre les recherches de façon plus approfondie sur la base de l'attestation de gage et de quelques photos que vous avez mises à notre disposition. Pvala wakandza, inga mwiyeshelea, ukamtsushe, e mafoto yapvehwa. Yaheze nkamene zindru pia. Nous comprenons cette situation. Nous comprenons que cette situation vous cause beaucoup de désagréments et nous nous en excusons. Dans cette perspective, nous nous engageons à vous restituer votre gage au plus tard le 31 août 2021. Ngamwona usiku wamba ohule 31 août 2021, namwangalia. Indo usiku laila yandzia uka ngudjo lipve dhahabu. Et nous vous assurons que nous mobiliserons tout. Namwone tampon yo meki. Ne date tsayo. Wola ila Said Hassani. Hakubali uke dhahabu harenge. Nge pvanu we undapvo washenzi no wana haramu. Wadungo dja pvanu wamba haya. Eza djiri ndri. E Farida woye ndri Farida. Farida hadja haparisa meki. Ilo na ndrongo ndjema na ndrongo mbi. Wewe nde ulo directrice. E Farida nguo ko mwidzi djo wedzi wakaya pvo na Zira na Laila na wawo. Hau ngofanya ubinadamu. Huwandziha barua. Ngaridjo ulipve dhahabu. Na mdjuwe namna idjo ulipva. E barua zidjibulwa ne mwinyi. E Farida. E pvanu husomo uaminifu, husomo uadilifu, husomo utabasamu, husomo udjewiri. Utso udjibu wenyi baada e mavoka waho tsa wawo. Eze documents zilo hata zidjo udja pa, pa, pa. Scanner, yenge, ngasina izo pia. Bahi kapvatsi mndru mo meki, au mndru famiyi ya mndru mo meki, udjo subuti yadje yambe Fara, tsori kaza ndrabo. Ah, wakotsa izo pia. Ngapvo ze vocal, ngapvo mafoto, ngapvo ze scanner, ngapvo ze ndrongo pia ngasina izo. Ze barua na izo pia. Nge pvanu, owana imbécile, wanu ngo, yanga siri, ya tahani, ya tahaki. Oye, e pvanu mtru wamba za kiredi, e mana wenyi watsodja wade hindru. Wakwa ngwaona wandru waume, ngwaona wababa, ngwaona wadzadze, ngwaona wadjomba, ngwaona wananyawo. E mana watsodja wamba hindru. Ngwadjuwa watsidjo faha hitima. Kamwona we yahiba mapesa hentso leo nikoro uparo atsidja bu mali hada ena atsidja bitsi lodopi. Wela de wa mwade ya, we nganyi djao. Ngamwona zaunda Nazira. Ngamwona zaunda Laila. Izo ndizo bo Farida Mwalimu atsozi hundre. Pvanu kapvatsi ya ume yamba hindru bo Farida Mwalimu. Pvanu inu miyadi wa irenga na Mwenyezi Mungu amba wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Emeki wadja hunu Paris, mmono katsende ya wene deri débarquer. Ngasina ze barua, ra Farantsa, ra Komori, ra Ethiopia. Emana utso utowe ze mali pvoko ngizo. E dhahabu ya ndo enda hulu aredjezwa hindru, pvoko ndo ule dhwamana wa hemeki. E pvanu kwatsu rendera onendo, pvanu karidjenda rani, inu kedja patsu wala ila oha, wala kedja nikwa mndru mdjini. Inu idja inu kwe institut inu. E dhwamana ulo yapvo, ngudjo protéger, ngudjo sauver, ngudjo régler ze problèmes za institut. Eka kuna ushinda enda zaho. Parce que enge institut ikao ya mndru, udjo dja poursuivre wende wa ye mndru. Enge e mwinyi kadjalipva, udjo huza ezindru izo ureme mnada. Nge mana wilo utso towa hindri. Apvo nga umwidzi djuwa kayapvo, au ngoneso différence. Halafu nyi mavoka haswa mndru dja Abdul Basit Mujahid. Wakati mi wona wamba mbapvi za ndrongo za kweli, za uswe siasa, djau djau. Ona wa uwambia ukana hakika, ngapvo audio zindji nilo nizo, ngamina djau djau, Abdul Basit. Kairi wambie wa ukana pvanu wenge waka mahakama ba hufanya sharia, ndawe na Maître Fahami Gérard. Wambie ukana hakika pvanu wenge pvo ndo fanywa sharia pvanu. Pvanu ridjo karangamia pvanu wa ukemba meki inu idjo balwa, rife pirizo. Karadhi bo Mujahidi ufanye mba ubinadamu. Ba tsa zinu pia, nyi nde mwaka uzandzisha zinu ko zinu pia. Kamwona ze Gérard pia tsa zinu ze barua. Maître Yusuf Imani, tsawo piya zinde ze barua zaho wandru wakauzandziha usomeki. Meki tsa inu pvanu. Zandru piya haina mndru yakaurengwa apvo, bo litene zero zontsi piya. Apvo ngena mkeradhi. Mkeradhi pvake mndru yaonese mba ubinadamu pvanu wandru uli pvandru ni mko. Mkeradhi mwonese mba ubinadamu. E liste yahe zindru zahibwa piya tsa zinu pvanu, eni yatsuzidjuwa. Tsa zinu, inde liste yahe zindru zahibwa piya. Hara nde ya mwando yandzihwa yapvo, ziremwe tampo, hara, tadji, kekeya, bracelet, bague, idaliya, mbere tsidji kume na ngapvi, tsa izo piya ngizo yapvo, halafu mwisizoni, osiha pvanu, ngodjo djusa pvanu, wone tampo pvo yaremwa, ngamwona wa Komori. Haina hali mwanadamu isilamu, kapvatsi ulo na mba irumbi ya uka, utswenda renge pake la dhahabu la wandru basi urenge wende zaho. Hudja uhelele ya dudja la mapesa bo Farida Mwalimu. We mdzadze waho Mmoroni, mwananyaho Mmoroni, isilamu amadawe. Ika ubidi upveza raka umdailiye, sha ngotso subuti basi, udwaba namfanye barua, namfanye shao. Bo Fari, washila he Komori, pvanu kapvatsi mba mndru uro Mnyezi Mngu. Washila wakati wapvisha ze élections ne ziromani, ne zindrini. Pvanu tsuko bidi Komori, apvasa utsuparisa mndru apvisha mndru ya mfuensi, ya beka ito wende za hureti. Baka iro wazungu, basi na ngedo kwa makafiri kwa tatu fanya siri. Wallah. Kapvatsi tamba idina ukana, pvanu mwinyi ngutso shemeza ngutso. Non, non, non. Hakika mtsudjuwa wanadamu wanu, wanadamu hindri wanu. Mtsitse hey. Halafu maudu, no mdjerende baka mndru mwema, wade kachau, uka mndru mwema uta, kudjamba uro mhono poshoni urenge ze mali za mbaba, bo Farida Mwalimu. Pvane mana nidjo pvana na kati no redjeza. E mavoka warengwa wahulwa no meki bo wa Komori. E majuge wahulwa no meki. Eze enquête zafanywa meki, e mavoka warengwa Gérard, tsa ukapvatsi udjo subiti ajali amini wanu kaka mwa bondabu. O meki wande wa warenge piya. Basi, nge apvo rifanye. Ifo ndjeni wanu ndjeni ndo mwamiyani bo wa Komori mdo zidjuwa basi. Hata usiku wande mwendo waone haya. Pvane mana ndjao pvanu, pvanu nge pvaka mahakama. Wadjuka rifanye, sha pvanu wo kwadja harumwa ye mahakama. Hauka wadjuwa uka wasisi msendje. Shahidi, wadjokiri wakopeshe sirikali. Idjokiri ke habari ngwandzo yapashe katsina mbere udjo reka unike. Ada reka unike ye kamenje ba ilo yapvo ini ada hubi ini reka unike. Basi. Onge bo wa Komori, izo ndizo nakandza niwambiyeni, ya ukana, pvanu mi ndjadjo de djandje ndo mwambiyani, ba nyi tsi mahakama. Nyinyi tsi mahakama, pvanu izo rambao pvanu, ngaritsungo hamba basi. Nge ntsudjuwa pvanu Farida Mwalimu, aisa ale mwane dunia ngwandzo yaremwa hitima, yadungo wa mzaya. Hau pvanu ngwandzo ya undrwani ya ajali, ya tsambe kana zi djau djau. Sha wewe ndo ule directrice bo Farida. Apvo wewe ndo warenge dhwamana, wewe ndo ulo neze mali zo meki, wewe ndo ulo neze ndrongo piya. Kwa pvanu ngapvo président Ahmed Abdoulatif, wadja pvanu mdje mke mna riyali kadha baada rafanya miadi pvahe. Ahmed Abdoulatif mde pvaho, nde docteur. Wasoma uaminifu na uadilifu kwa mtsuko uta basi. Enda ila yahe, emndru, shetwani yakaubahizo wandru piya. Pvanu shetwani ibidi yabahizo wandru yawapvehe Marekani, wala yawapvehe Almanyi, wende wafanye zihazi, yadje Komori. Ayi pvanu Komori yo ngiyo indi, iho, ko itsi likoli iho. Yambe ko itsi likoli nda. Ibidi yadje yarenge kuru za widzi na unafiki na nyi. Shetwani, ibidi yadje yafanye kuru. Yenda ila yenda ya tijenti ya kiarabu yenda ya ma, sa tsisomo kama isangu. Ame usomo ndi djana nele wenda iyo. Hamba uwenda hibi, wasaya, hende hari nake mndru hula. Hende hari mluka hundru mna riyali, halafu yatsanganya, hadjamba, mimi alhamdulillah, izi ntsi zihundro handza ha Mungu. Wandza ha Mungu. Fari ngo ulo ngo unu hasibabu mali za wandru. Ari wandza ha Mungu. Apvo nge bo wa Komori, eka tsidja pvanu ngamvumbuo, wallahi eka Laila Said Hassani, eka Farida Mwalimu, eka Bwana Idi, eka pvalo mndru ya pvaru mwandru wayo yadjo subuti yadje yambe ukana eka djadjuwa ze ndrongo zinu, une seconde. Naam, mtukufu. Naam, wana tibiti, mfanyi yadje kwezi. Yapvo zihali, yapvo siyo ya kwezi. Amana, alhamdulillah. Eke ngami en direct, eke ngwani mna huruma wa nongonea, eza kapvatsi wishiyo. Eke ngwani mna huruma wa risala ukanipvehe ngodjo djuwa unika kwezi. Naam, kwezi. Ok. Naam. Eni pvo ho urumwa haunibuliye uonese fikira iyo. Ngami en direct, nipve ho urumwa haunibuliye upvehe wewe. Ok. Ok, apvo ngampveho urumwa zaho, apvo ngampveho kwezi tsielewa. Tsirumiwanyi kwezi watukufu, Mwenyezi Mungu yadjaanliya tsike na mwata iho. Yabuka wanaharamu wanu ngwandzo wa changer e constitution, ili ye mwana wa Azali yadje yabaki. Apvo nge tsamba pour la première fois. Zangu mi ntsuwamini mimi, sheleya, shamtambwa na beda inu, wababa ke waisa wale maele wanyi seri yali wadungo wamba, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Tsamba nimwambiyeni ya ukana, leo e opposition wontsi piya, kapvatsi badi. Waelewa na ukana e sharia keshina ushanjewa. Sha eke sina ushanjewa, apvo ngarimbuliyao hata iho yadje yamuwe ni mfe au ngarifanyao. Apvo nge owandru piya wawafikiana ya ukana, inu 17 février, e mahadisi yala ufanyiwa. Wandru piya watsanganyihao, e aparo ngudjo henda sha Azali nge bidiyo, yatsi changer sharia, wala yatsende yadjita ukana ngwandzo yende Mwali yafanye masharia na ndrongoo kadha na réconciliation na madja. Haina mndru udjo pulwa. Yadje, nambiya Azali bo mze, tsorantsi yentsi rantsi, nge wandru wahadisi. Kapvatsi négociation ya Mkomori na we bo Azali. Zo nizo nakandza nimwambiyeni. Apvo nge yapvo, rahanedja, enda hula, pvanu eshitsongeza wakati mwindji no dja pvanu no dja no vumbwe dhahabu yinu. Ngamdjuwe malaho yahatru piya, eke mndru ahibiwa mna pauni au mna mbere, mabaya yaliyo. Nge tsikandza niwambiyeni ya ukana, na muimagine, mwana mshe nda alolwa he ada, yarenge dhahabu yo daoni hahe piya. Enda yainika omeki yalipva. Na mwishishiye, pvenge ibidi nilipve hindri mwishishiye yapvo. Yalipva wandru wala watswenda wabuwe bwati, warenge bwati wenda zawo. Na pvakemba ubinadamu kwezi mo sauti ya Komori. Pvamngu ngodjo hulipva ndro, mmoneso wandru wanu. E mwinyi dhahabu yo ina kati. Wallahi ngapvo ndola zamenya hamna pauni, hamna bwara. Na muimagine quand même. Na muimagine Hara, Jerimani, ki ate zindji mi ntsuzidjuwa, pvanu wapva, nila kauzidjuwa pvanu kawone listini. Ze keke, yazi, ata izo zindji tsizidiwasi. Ze pvale nsufi, na mnde Mnyezi Mungu. Na pvwake shefu Mmoroni, au pvwake meri Mmoroni, au pvwake kadhi Mmoroni, au pvwake wababa wa Moroni, au wadzadze wa Moroni. Sha mwende mkaudaili Nazira mna mwidzi. Ezo ndrongoo Nazira ula zifanya. Eba Nazira urende. Nazira, yaoneze tabu zilo Komori, yasubuti yarenge simili, yarenge upashu yende zahe baanda isa yarina kowa Komori piya, yazibali pvala ngondo yahule nyumba ya dwe shimanga. Halafu ese mali zo zende zarengwa ni tsi ntru basi. Non, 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 non. Halafu mdzadze hadja ndo djiledjeza. E mwana wangu nyumba inu katswe tsu katsi dja mdzadze anazi. Ha. Rilipva mndru kulipva zi 20 na zi 30, ina siku ngu pashu yenda iwadjiri hélicoptère, na yatsi, na izo zontsi piya, na Dubai, na maloteli. Eze bari, mdzadze anazi. Ufikiri kwa kudja kaula hindru kwa ufa handza, e udjuwa he nyumba iyo. Kamtsoza mtsori nenda maindini, sha kapvatsi mahakama Komori. Apvo nge, mengoni mwa binadamu mwi, no unyama wa shikomori, ndo mndru rantsi yadhulumiwa, yende yahimiliye yadhulumu, yado amba, e, ngawe swiri ahibiwa. Ewe, wewe, ngwambo Laila Said Hassani, au ngwambo Nazira, au ngwambo Farida Mwalimu, au ngwambo Bwana Idi, au ngwambo Dobi, Ahmed Abdoulatif Mde, au ngwambo, kwatsina Facebook, kwatsushe izo namba, kapvatsi, kwatsina wandzani wawambia. Amonao mimi, Didi, Leruwa, Nono, wawo wa Ikoni, Amadami, tsi wandja zibani. Wa Mitsamihuli, tsi wandja zibani. Na mwene mwarongozi wa hanyu, ba mimi nde natrende pvanu. Nambiao, haina Mwikoni, udjo huliza mndru Maluzini. Wanangana ngapvo wandzo watru wabaki Moroni na Maluzini. Ikoni. Harudi harenge place ila huliza wasa ilo bwitsi la Ikoni. E mndru udjo renga place ndzima huliza wandru wa ila wandru wararu ilo bwitsi la Ikoni. We mna haramu mwidzeni udjo fanya twabiya malizo. Wallahi, mina nina treni na zamba. Tsi ba usa Mitsamihuli, tsambe umdji wa Mitsamihuli. Wadjaya bwana. Neze, sakafu neze. Said Mohamed Cheikh, otse tari drendwa hamanya habari tsone nda idaro ho Mtsangani pula. Shinga ndo mwashi hata una mdje msine, banga tuka fanya ni galawa na mdje msine. Tsambe zike zidja lazimu, mdji dja Mitsamihuli. Ustaarabuni. Okiblani. Karitsuka urongwa ni madji ya, karitsushinda sha ngwadjo ndara, rireme mitsango na suwari, rinde ya ondro, rinde ondro, rinde ondro, washe izo utsoli zila, lele mama na journée culturelle, rinde, ngarifanya upando. Ngena mtsindzeze mwiza Azali ya djeyani. Kamtsona kabari tsorende hamalabe, midji ya tsorende midji ya malaba na wamesi, wallah. Midji ya tsorende ha midji ya sede nduvu. Kapvatsi mba mndru usubwita ba uso mba fati wa mrongoza. Usiku wa juzi tsi ya tsamba ndrongo. Ikayao. Emana ni mstehi yo. Ye kado djabanu yorongowa kilaba na uteza wandru sheri. Eke tsamba ndrongo tsi undri yao tsi ndizo wifunyi ni bezenje na bebanu. Wakati Mutwi na Salimu na Faisal wakaulwa obolero ha undri ha ngo sewoyi. Ngo Commission de l'Océan Indien, Maurice, bate mwanashe wangu yafa 2020. Wakati ila arifu wa ulwawa hakayo. Awenge, djarima hama ndilo, kadjaka yawo. Eza pvili, mi tsidwa ishiya. Ya uka pari hani, ya uka hibidu dja la mali. Eza dunga yapvo. Allahu a'la wa a'lam. Awenge, awe ketsamba ukana hakaruma madjarima kadha kadha. Iundri hakadjaka yapvo, ifoni bezeni djabanu. Ndjeni mwambie ukana, amtsaho samaha. Ngadjenda na tsatsa yeni mpare tele, ali bala djau djau. Bo, zuki wangu. Mdjomba hangu Hamada Mmadi Bolero, ba kudjaka yapvo harumwa ele djarima la kishenzi lafanyishiha uhusu wananyasi wakaulwa lwahitswe namna ila, yapvo ngamtsaho ze samaha zahangu. Enge uka kafiri tsidjo utsaha samaha eka tsi uka za ndrabo kodjo amba yaka we mndru Isilamu. Za pvili, eke udja pvanu ngorongowo, wo urongowa hamba izo uonao, sha ukudo rongowe kilaba, djamsaidiye na pelu ne matwi yanu. Haizo watukufu. Izo rakandza rimwambiyeni pvanu. Mtsirentsi ze dua. Mtsirentsi ze dua. Ba ngammonao Fatihu, harende hatwi, gutsorenge mali yo para wandru le Moroni nda yewanika intswa pvili wo pashiyo. Ba ola amba nende na beroga yanike mapesa. Efasiri yapvo, emapesa mwadjo undentsi bo Fatihu bo Azali. Umsheshelele ze fidiya zahe midji hatru wadjo ngwatsungo uzirenga no wenda oba. Sika ya mini, ka ya mini. Hata wo ngwadjuwao ya uka ngwambao ndrabo. Tsona ka uta urenge zihwi madjana mangapvi, hunika mndru yambe ndrongo, halafu ngu pashiyo ngwambo uka udo wampara le Moroni, onde humnika mapesa, no ilele yambe uka Komori ngedja Morisi. Ekutsona ulaba manduwo. Ekutsona utswiha manduwo, uka ngorengo zihwi madjana tsidji mara ndraru. Unike mndru zihwi madjana mayili l'argent de poche, umnike zihwi madjana mayili ya mviyo, kadha na kadha na kadha. Tso ingo ndo zahe ngu zambo ya uka mi tsiparwa ni Fatihu wanipara le Moroni. Hamba wewe kutsi dju, wewe kutsi CRC. Sha ngamtsandza wandru wambe djau, ba yambe eke ngodjo fanya izo ndjo kahandza, ba ngamdjo fanya djau uro mhono poshoni urenge mapesa ho wa Komori. Na bo ngapvo wandru watowa uhazini, bo Dabala Madzi. Ngotowa wandru hazini warenga mapesa upvahiza wandru no ili ele yarongo yambe Komori ngiyo dja Morisi. Balole daba, balole ndeli bwe hanya, dje unyo, Allah, ya, dje, mwi Komori ngiyo dja Morisi. Ekitsuala. Halafu nge ngupashiyo. Kaonde hufwa harumwa ya mviyo iyo. Izo tsi mali za ustahiki, parce que ngapvo wandru wafanya hazi, Ibrahim. Ngapvo wandru walo wawade, ngapvo wandru watolwa muhazini. Ngonikwe mapesa, bahari wande wamba Komori ngiyo dja Morisi. Yapvo ngufirika yo mali ya halali ulao. Ibrahim Ahmad Islam, ngopashiyo na pvwapvo. Uka mimi hanyo hangu inu privé ihulwa, no ena bendo ngo mi utso amba no nikwa mapesa. Ekutsona haya. Wala itsiko bidi ngapvo mlevi yanda yalewa. Basi, mdrumshe amlebeza hata, enda amba ngampashiyo ne zangu tsina uredjei. Halafu bo enda, ntsi ya shiarabu. Amba, irji' lana salim. Amba, mdru redjei ha salama na amani. Halafu yaona redjei ya salim haredjei. Pvanu, mkaende pveza mwende makaze pvanu mwambe niredjei. Ngeza bari muntabisha wapvo mtsandza nipashiye. Pvala mkaupveza mwende mwambe djau. Ola nge hama nde mlevi. Yalatse telefoni yapara yamba ukana. Edo, da hupvini hunu. Endo commissariat. Zila telefoni yangu yo Samsung. Bahi yenda ba ngaridjo utsimba ba inge de arudhi rihwereyo. Ngaridjo utsaha hata ba inge de arudhi, ba inge eya ihi, ba nge nda hobi ngaridjo utsimba ba inge arudhi rihwereyo. Habiri ngondo zahe, au no wandru watsimba o mahala wabitse tsidji madji tsidji ndrini. Hamba namtsimbe swafi eza yo apvo yo Samsung Galaxy, ke ngamtsimbao. Yende namna wala aliyo, Ibrahim. Haina mndru yadjo uri kotsa kaunika mapesa ba mdjadja na bezo tsukanza. Halafu ngutopo apvo wana ize aya. Arenge ze aya nguzirumbiyo. Baya. Ithamani qalila. Una ijo petit truc comme na 200, wende wale aminu ka wallahi Komori ngiyo dja Maurice. Djuda bero wangu mimi, hamba ba ngamina mbapvi za nyumba nandzo nzitimisi. Yo nda ila takfin. Ya ba ngamina nyumba zino mvuni nandzo nzitimisi. Nambe zara kamdjenele bange mbene wana ndogo. Basi, warende hasa wapi. Wange, namtulili. Mtulili ye be mana nitene o pvanu ngami harumwa e bwana, ne mana ndo harumwa e bwana ndapvo natsuilatsa. Ndapvo nidjuwao ya ukana ngaridjo waswili. Ere tari idjiri na ndrongoo yadjiri hauka owendji wala wandru wendza shonga. Kayiri pvo wenda zawo ra warambuwa piya. Sauti ya Komori bwe lari fubo sheni. Emani ya. Wala ingere ndo kapvadzima. Bo basi. Apvo nge yapvo watukufu. Namke harumwa ze dua. Namwandzihe yapvo batsa mi tsimwenesane ze baruwa, sha maudu ngamdjo ze imprimer piya. Eke mndru nge pvanu, hadjuwa uka Farida Mwalimu wasomo ngena internet, wamloni yo nge djuze, Laila Said Hassan ngena internet, ngena wana, ngena wandru waume, ngena, ya, tiya zinu kaza ngwa unizo, wadaza, hauka wadjuwa kaizo, una ngwa bo kweli bo. Ha, bako udo wandzihe ze baruwa, udo wasinya, udo wapvehe ze vocal, udo wafanye ze ndrongoo zontsi piya. Nge yapvo, ngotsotshuka uona nyamba, ha uono bo, ha? Uono ugondzi langu waula, ka waziri, kaya. Bali pvanu izo, zirende mahakama sha. Emekibu wahiba, wende wahule majuge, wahule cha, kamona kotsi mahakama. Okay, ke mndru katswamba Farida Mwalimu. Libe dhahabu ya wandru. Mndru na tawende zahende yalale. Apvo nge yapvo ngamumtrinoni Ibrahima ya mlaheni. Mwambe, إذا طابهم الجو قالوا سلاما. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Bo Burahi. Enda sha tsidjadza utsiredjeyi. Ziroko warire nazo we Ibrahima. Eni yatsuishiya Ibrahima namwishiye. Esha tsongeza Ibrahima yakamba zila. Yapvo fundi watru Ahmed Said Hamid waswili. Ibrahima aleta wakali. Na mimi mwishiye sha tsongeza yakamba zila wandru hukana baraka ngeri mlaheni kwezi. Emwishili ya Ibrahima wakati yamba zinu djana, emana yamba zinu hindri, emana yamba zinu ndezi. Haya. Inu djana nde Ibrahima yamba zinu. Mimi ntsina ndrongoo zindji, ngamina ndrongoo mbili basi nakandza niwaswilishe pvanu. Handani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba ka ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yo nganoneso ye mafundi, wamba wo mafundi, ikao eka ngwarongowao harumwa ze media, wo subuti wamba hukaya ye Azali afanye ndrini radjo shukuriya. Ridjo andza afanye maha mitsanu yafanye ze ndrongoo piya. Nganiwarongozo pvanu kifundi, niwambiye ukaya Mnyezi Mungu, wakati yakahumbe zindru, yakahumbo wanadamu hatrende haumbwe madjini, hadja haumbwe malaika, haumbu Adamu alayhi swalatu wassalam. Baanda yapvo yaruha tsena, hadja haumbwe mayingu, haumbwe zipvandre Nge pvanu wao watrende waumbwa, wakanda hupvira ndza taka udja umbe ze mbingu ne zipvandre za ntsi. Ntsi, Mnyezi Mungu hakana étape étape. Nganimwonesoni ya Azali we yungu hindrini, madamu wanama kwadjashinda wapvirila iho wende waposte kekere pvila handani. Azali we mwanadamu, sawa nasi, sha ye mtukufu, يؤتي الملك من تشاء, harudamba hokeri, يعز من يشاء ويذل من يشاء بغير حساب. Mnyezi Mungu hatukuza Azali, hamnika ufaume, pvoko pvo yedi yakahumnika, kapvatsi mwanadamu, kadjahiba sha Mungu nde yamnika. Djoshinda yamsise. Azali rangu yadja harumwa ye daula yinu, ngarono ye daula ye namna yakaya, ze parembi zakaya, ukaya, ye daula sisi pvoko suro harinde renshi pvondze, mndru atsona mba ndrongo ndjema. E mana yambwao Maurice, ndo kode ze nyumba ndele bundo. Azali Assoumani pvo handani hawahe université, haina mkomori hamono. Azali hadja hono kamba indru yo hula ntsu idunga 24 heures, iyo kena utsongeze daula ya Komori irengele. Ndeni mwanadamu mkomori haswali ya mashababi, nadunge izo Azali yakamba harumwa ze hutuba. Hamba ye daula ya Komori ngiyo sawa na ngedjo ukala dhumeke sawa na Maurice. Wallahi ngiyo sawa na Maurice makati ya pvasa. Wananyasi maislamu namdunge, rangu Hahaya mdjini. Hata Moroni, mdje l'hôtel touristique, mse Parambwani, mwangaliye El Maarouf we namna ikao nde daula ya Komori yendao. Bas. Azali ngurengezo ye daula ya Komori. Kaza, namwangalie El Maarouf we namna yendao. Nge pvo wamba rangalie El Maarouf, e pvanu ngono daho apvasa. Undru wakati roha urendo Bushini, yanibaliya bwana Said Ibrahim Kwesi, ngari wasuliyo Hahaya mdjini, wenda rirohe Hahaya mdjini, Said Ibrahim Atsuo, yanibaliya. Nge yapvo ngarendao. Mimi, tsimwambiyani mniko porte-parole wahe parti Juwa Beshe wa usiku udzima mniharasiya. Almuhimu ye yezi Azali Assoumani mono wanika ye porte-parole wahe shama mdjuzi shendesa we Komori, parce que pvale shama riloni djuzi na sirendesa we Komori ya hatru apvasa yinu, apvasa ye porte-parole wahe shama shahe mashababi sha Komori, sha wa Ngazidja na wa Ndzuwani na wa Mwali, bwana Ibrahim Ahmed Islam ho mdjini Usivo, wahe parti Juwa ya Maendeleo yatrendelwa ni mbaba Sheikh Zaidu, Said Hassani, yatrendelwa ni bwana Saidi Ibrahim Kaonga mumdjuwa wanyu ntsi piya, uwo nde yanibaliya. Ndjaka handza nibaliwa ni mndru tsotsi mndru wa parti Juwa, ili ronese ukaya shikazo shahatru parti Juwa, shihanywa yahangu, yo hambwa hanywa privé, ya société d'État yahe e parti Juwa, lelo ye hanywa yahangu ihulwa. Ye piya tsa ntsindzidziwa bure, e riali ndo narumiye yahe daula ya Komori, ye lopitali yangajiwa ne daula ya Komori, yapvo tsika urenga wa avion direct. E lopitali yangajiwa ne daula Komori. Na pvala hambe na mwende mwaone El Maarouf we namna iliyo. Muyelewa? Hambe na mwende mwaone El Maarouf, hunu kwamba e lopitali iyo irengwa ne daula Komori. Kamtsuona? Yo hambwa hanywa privé ya société d'État yahe e parti Juwa, lelo ye hanywa yahangu ihulwa. Ye piya tsa ntsindzidziwa bure, e lopitali, e riali ndo narumiye yahe daula ya Komori, ye lopitali yangajiwa ne daula ya Komori. Yapvo tsika urenga wa avion direct henda harumwa entsi ya Ethiopie, tsirudi tsirenge wa avion Yemenia direct, ili niwaswili Bushini wo usiku wa lelo. Yo nde daula ya Komori nde yafanya namna iyo, sha wo kwadjafanya djau uka wani bure ni keserse uka keno porofiri, sha wafanya djau ili wahule ye hanywa ya Ibrahim Ahmad Islam. Kwezi, tengo djitukufu, tosa na salam, amani na imani, iyo rimratsioni, wana parti Juwa, rendao, ngudjo renda hindru, hasontsi piya, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lapitali, tsaila mwishiha. Lapitali, wallahi, ngiyo ya ma Maurice, na pvo ntsi wa pvili ngudjo wapashiye ende hundru adji. Kamonao, hambe ntsi yahatru, wallahi, ngiyo dja Maurice, na pvale ntsi wa pvili ngupashiyo ende ya zihire. Idjo kirike pvala si mna buluha zimbi, ngode mpasuwe, sha ngode mpasuwe Maurice ya ukakare tsina, au ngodo Bushini, pvo ritsona rilo nisho. Halafu, epvanu ze ndrongoo zila zidjadje. Eze ndrongoo tsezi. Bon, tsika hamba djau, parce que windji wahe parti kaono tsi ha Facebook, tsivumbuwa Azali wodjo hamba pvalo lange hula ntsi iho la tsino paro kayo. Wala kapvatsi mwanadamu yareme CRC ya Nzidia, au uremwe CRC ya Nzidia. Kapvatsi mwanadamu yareme Azali hama ndami, au uremwe Azali hama ndami. Sha mudjo pvira harumwa régime zahe maesha yangu. Tsende, mudjo urengwa, tsile tsamba ndrongoo, tsilipvwa mapesa, fungu la mapesa. Ili ze hazi zahangu, ne ze nyumba zahangu, zodjo henda. Yukir, halafu djana tsiparwa. Tsiparwa ni Nurul Fatuhu, djana hanipara le Moroni. Ohende yanidemande nimsaidie. Tsimuzisa, apve hamba ukapvo ndjamba undjia harumwa parti, uka kuno paro ndjia harumwa parti ya CRC yo ngani amini. Sha ya andzo mdru anisaidie, yatsohamba zindji marifanyao, normal. Tsimwambia ze sharti zahangu, hamba nge capable yozifanya, maudu yazifanye. Inge wangu, eka hanifanyila ze sharti zahangu, yapvo ngamdjo fanya zo yandzao, no tsina ulapviza mdru, tsina uroha harumwa e parti yahangu. Sha ya raha karitsi harumwa voti, yadjo ka parti djwangu yenda, oke karitsu yenda. Tsikandza nitrende dja unambe ba nga bwana dongo ko fasiri nayi, udjifasira nayi. Udjo yenga mdru hata mdru adjiyenge, inge tsikandza nitrende dja nikadimie hene mna iyo. Mdru adjo kaya, si wandru pvoko we asuli yangu, tsifanya ulumi siasa wal iktiswadi, tsifanya ndrongo za diplomati, ya umodjo fanya diplomati, ni zangu zenu. Wishiyawa. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Ah, ya balade. Ya balade. Tsinyangu, hein? Zinu mdru zamba tse kwezi watukufu. Zinu mdru zamba.